kan thu sau lonak dingah kan run feh cih ding ih, ziangmi si ti le cu tui baite thuthang kan rak theihmi hi duh um lo zet thuthang kan rak thei vivo ih poi nasa. Ziangmi si ti le cu tu thutlangpi kan rak hmu zo bangin Wibula khua ah khan, Wibula miu maw, Wibula miu ah khan tu hi SAC ralhrang pawl an rak lut zo, an rung lut thok rero, an rung lut luah zo ti kha thuthang kan rak theih hmuhmi si. Himi hi tu hi RC biakinn lamah khan an rak cen ih cutin nauhak pawl khal seh, khuasungmi pawl khal seh, ṭih le phang in an rak tlan thluh le meithal awn puak tete maw, meithal puak awn tete tla thei ding a um timi hi thuthang kan rak hmuh phah, kan thei phah tikah thin a nuam lo zet. Himi ah CDF Zangiat pawl siseh, CNA pawl khal in siseh, ti thei tawkin fimkhur in ṭanlak in an ṭuan ko ding ti zumnak kan rak nei a si. Zokhal in tansan men cu an si hrimhrim lo ding ih, a ṭha bik in khua an khang ko ding ti zumnak kan rak nei. Curuangah cumi karlak ah CNDF kannih khal in ralring le fimkhur kan ṭul zet ding ti malte run rel phah kan rak duh ruangah a si. Cule himi CDF Zangiat ram khi maw, tu hi anmah lam in ti thei tawkin an ram sungah humhual in hna an ṭuan rero ko. Curuangah ṭihphan ciamco ih khur le ṭih ih um ding cu kan si lo. Anmah tla tumtawhnak ṭha an nei, Pathian rinsan in le an hriamhrei pawl siseh, cule an thiamnak, an training lakmi pawl tumtahnak ṭha zet nei in hna an ṭuan rero ko. Curuangah tu hi Wibula ih ralhrang a lutnak san tla hi, tu hi malte CNA lam in kan ram a timi an humhual a simi hi an rak hum lo maw? Hi CNA lam thupektu lam in ziangtin ha tumtahnak an rak nei timi hi kan rak thei ban lo. Asinain ralhrang an do ve, Kawl ralhrang cimit dingin le siatsuah dingin tuni tiang hna an ṭuan ve a si ruangah a ṭha bik in khua an khang ko ding ti cun keimah cun ka rak zum ve maw? Anmah lam soiselnak, relsiatnak lam in thu kan rak phuansuah duhmi si sawn loin, Wibula tiang ralhrang an rung lut suak theimi hi malte ziangtin ha hna an ṭuan timi te hi CNO, CNDF lam khal in kan ralrin ding a thupi ngaingai ti kha run sim ka rak duhmi si. Cule tu baite mani sun lam ih thuthang kan rak theihmi pawl tla hi, thuthang kan theihmi pawl tla hi Surbung pi hi CNA lam in kanmah CNO, CNDF hnenah an run hlan timi tla hi malte ralring le fimkhur cu kan ṭul zet hrih ding. Ziangahtile tu Rili kem ih kan si lai vek hin dinhmun ah kan rak cang lohli thei timi hi theih ding le ruah ding a um ringring ruangah malte anmah lam relsiatnak le mawhphurhnak si sawn loin kanmah lam in him zetin kan luah zo bangtuk in ti, kan run luah zo, kan fingkhawi zo bangtuk in kan kiang nai ziangtin ha boruak a si, kan kiang le nai ziangtin ha cangvaihtu pawl ziangtin ha hna an ṭuan timi hi fimkhur zetin kan rak um ṭul timi te kha tu kan karlak buainak tete sin fimnak tampi kan zir ngah cio ko ding ti zumnak le ruahsannak ka rak nei. Curuangah himi pawl hi tu Surbung kan Falampi kan kilhim zo, kanmah kut sungah um kan luah zo ti kha zauhuah ho hi men in maw, i that men in caan kha run liamter men kha a tawk hrimhrim lo ding. Kanmah lam in timtuahnak ṭha, ralrinnak ṭha, fimkhurnak ṭha sinsin kan rak nei ṭul hrih ding timi kei khal in tawk hmun ihsin ruahnak pek le thazaang run lo pe phah in tu a run luahtu kan ralkap pawl, kan paralṭha ṭha pawl, nan parah kan lungawi timi te tla kha hi tawk ihsin lungawi thu ka run sim phah duh ve ih, cule tu baite kan sim bangin Wibula ih tu SAC ralhrang a rung lut theinak pawl tla kha fimkhur cia uh si. Ziang ruangah CNA, CNF anmah humhual ram sungah himi SAC Sakasa pawl an rung lut thei timi hi ruah ding a tam zet. Cule anmah khal hin mipi humhim dingin le rampi kilven dingin hna an ṭuan vemi a si ruangah ruahnak ṭha bik an rak nei ko ding ti tla hi run ruah thiam in sualsilnak le relsiatnak hi tlangzarh ciamco lo tein fimkhur cia uh si timi te thuthang malte kan ram sung boruak malte run lo hlawm ka rak duhmi si. Curuangah kan ṭongka, kan cangan le thu ziangti hna a si ding timi te kan rak thei fiang hlanah zumhmang zetin thu rang zetin kan phuansuah ciamciam lo pei timi te kha, ciamco lo pei timi te kha run lo sawm ka rak duh phahnak a si. Curuangah tu in thlir nan zapi parah ka lungawi. Himi te tawi takte tuzan caan ah run lo hlawm ka rak duhmi a si. Kan ram sung hi thin a bang, ziangruangah tile ralhrang pawl in in run nor rero, karlak ah unau buainak um phah vivo i sosang vivo khat le khat. Tu Baite tla hi tu CDF Hualngo, anmah ralkap sungah nauhak kum kim lo tete kan rak hmuh phahmi thuthang kan tarlangmi khalah relsiatnak le soiselnak a si lo, kanmah lam khalah um ko, asinain anmah lawngte kum 10 kim lo tluk nauhak tete an ummi pawl tarlangmi sawn thuthang a si tikah ti media, tusan ahcun media a si ruang i kan tarlangmi men a si. Relsiatnak a si lo, khuitawk khalah nauhak kum kim lo tete an um phah hnuai hni ko. Cumi te tla run theithiam awk uh si. Annih khal anmah ram hrangah ti thei tawkin hna an ṭuan ve mi a si ko ding ruangah soiselnak le relsiatnak a si lo timi te kha tu hi tawk hmun ihsin ka run phisin sal maw, sinfiang ka rak duh salmi si. Ciangah tile anmah lamin tu CNA, anmah lobby, media, social media ṭangan tu tete pawl in nasa zetin kanmah CNO, CNDF pawl himi kan catar hnuah khan CNDF kum kim lo tete thah a tongmi le vuakvel a tongmi le thihnak a tongmi minung ziangmaw zat an rak um timi kha an tarlang celcel bet ruangah khan ka run simfiang sal duhnak a si. Himi kan tarlang lo bang sila kha annih khan in an tarlang lomi si nain kan tarlang hnu ah khan khati khan kanmah lam tlin lo, tlak lonak le tlaksamnak tete an run phorh suak ciamco sal i kha hiti kha a si ringring i khatlam anmah i sidan tete kan run tar le kha kanmah si lam, kanmah sinak i kan tlin lonak, sambaunak tete kha an run phorh suak ciamco i cuang tete kan rak hmuhmi pawl khal kha thinsau tein anmah dan a si timi te kha hi tawk hi in run thlirtu le speed video thazaang petu nan zapi hnenah run sim le run rel ka rak duhmi si. In rak thlirtu nan zapi parah ka lungawi. Kan ram boruak cu ṭha vivo ko ding. Kanmah CNO, CNF lam khal timtuahnak ṭha nei in thazaang tam sinsin, Pathian zarah thazaang a cak sinsin ko. Cule anmah lam khalah Pathian rinsan in hna an ṭuan ve ko ruangah, curuangah hmailor sinsin in lungrual zetin khat le khat theithiam aw hrih ko uh si timi te kha run lo sawm duhnak in le thuthang malte run lo hlawm ka rak duhnak si. In thlirtu nan zapi parah ka lungawi. Nan zaten zan ṭha, sun ṭha cio le.